Сунтаарга өрөгөйдөөх Кыайыы үбүлүөйүгэр анаммыт тэрилтэлэр иккардыларыгар хордары көрүү буолла. Ырыа түһүлгэтигэр 600 киһи кытынна. Ольга Захарова кэпсиир. Урут сэбиэскэй саҕана уус-уран самодеятельноһы көрүү хора суох буолбат этэ. Нэһилиэктэр сүүстүү киһилээх хордар кытта ньиргитэллэрэ. Кэлин хордары туруоруу сүтэ сылдьан баран киин телевидениеҕа Битва хоров конкурс кэнниттэн саҥалыы тыыннанна. Тэрилтэлэр бары үөрэн-көтөн, бэйэ-бэйэни кытта күлсэн, үөрсэн уонна уруккуларын, холобур, ветераннар кэлэн уруккуларын ханааннар игин көрөннөр уопсайынан дуоһайдылар диэн, хынньаннылар диэн этиэхпин баарым. Манна 12 хоровой коллективтар иккилии ырыаны, биирэ байыаннай тиэмэҕэ, иккиһэ олохтоох автордар ырыаларын толордулар. Итинтэн биирэ акапелла буолуохтаах. Тэрилтэлэр бары да олус кыһаллан анаан таҥас тиктэн кытыннылар. Саамай элбэх 70 киһилээх хуору улуус дьаһалтатын холбоһуктаах тэрилтэлэрэ туруорбуттар. Оҕо уһуйааннарын холбоһуга эмиэ добуочча элбэх кыттааччыны түмпүт. Төһөннөн элбэх маннык тэрээһиннэр буолаллар да биһиги түмсүүлээх үлэҕэ, үөрэххэ, олоххо этэргэ дылы бары түмсүүлээхпит ордук ситиһин аҕалар диэн. Хор күрэҕэр Гран-прины улуус киинин уһуйааннарын холбоһуга бастакы степеннээх лауреатынан Алгыс ветераннар ансамбллара иккиһи технологическай колледж, үһүс миэстэни Сунтаар бастакы нүөмэрдээх оскуолатын коллективтара ыллылар. Дьүүллүүр сүбэ толоруу маастарыстыбата үрдээбитин, коллективтар көхтөөхтүк кыттыбыттарын астынан бэлиэтиир. Туох да сүрдээх элбэх киһи бука бары байыаннай таҥас тиктэрбиттэр. Хаһан бары успейдаан тиктэрбиттэрэ диэн наһаа сөхтүбүт уонна наһаа үөрдүбүт. Инникитин даҕаны маннык хор конкурстар буола турдуннар, үрдүк таһымҥа өссө тахсан хоровое общество диэн биһи Сунтаарбытыгар баар буола турдун. Ольга Захарова, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.